Tallinna Kalevi kapten, poolkaitse Tristan Toomas Teeväli. Palju õnne võidu puhul, milline lõpplahendus, 2-1 võit Kuressaarest. Räägi lahti, kuidas see võit üldse tuli teil? Mis teil üldse poole ajal räägite? Mis Annist te rääksid? Öeldi, et tuleb üles ärgata, et muud ei ole, et oma mängu, et küll meil need võimalused tulevad, et tegelikult ei olnud midagi kadunud peale 1-0, et olid ka meil omad võimalused. Tuli see penalt, et kardaruumis rääkisime üksteiselt, ootame rahulikult, tulevad need võimalused, et ja tuleb ka värskeid jalgu mingil hetkel ja täna toimis ja tuli need kaks väravat õigel hetkel ära ja oli korras. See oli teie esimene mäng murul, mis tunne oli, kas jalad annavad natuke tunde ka? Juba soojendusel Ramoniga rääkisime, et kurat, et natuke on sõike pehmem väljak, et teistsugune, aga mängu ajal oli okei, et lõpp oli võibolla natuke raskem, aga eks on harjumas asja, et oli just okei. Kas teil peas natukene mõlkus ka see esimene omavaheline mäng, kaotsite 0-3 ju siis? Ma arvan, et mingil määral ikka, aga ma arvan, just see oligi see, mis täna aitas meid, et meil oli taga peas kogu aeg, et ei tohi lasta nagu eelmine kord ja suutsime hoida, et ma nüüd peast ei oska öelda, kas neil teisel poole ajal oli võibolla väga häid šanss, üks oli seal peale löök, aga selle Oskari tõrjus ja hoidsime ilusti ära ja suutsime enda asjad ära lüüa ja oli korras jälle, et kaks ees ja üks taga on võit. Teil on kirjas nüüd 7 võitu, kõik võidud on võõrsilt. Miks te võõrsilt paremini mängite kui kodus? Ma ei oska öelda, et eks me oma vahel teeme ka nalja, et ütleme need kodumängud ära ja mängime kõik võõrsil. Aga äkki kui saame murule Kadriorgu, et läheb kõik paremini seal ka, et hakkame kodus ka neid punkte saama. Hetkel on tõesti nii, et kaks punkti vist ainult kodust, et tahame muuta seda. Räägi, mis mees Travalli on eelmise loo ajal. Ta oli ka selline komeet, aga praegu kaks järjestikust mängu, 4 väravat, see on ju täiesti sõge statistika. Ei, meeskonnal on väga hea, kui pingilt on praegu sõike mängija tuleb igakord, et lõeb ära, et eelmine mäng samamoodi tuli ja kohe pani ja praegu ka, et tuli pani kaugelt ja pani lähedalt, et meeskonnal ainult sobib see, et kui ei ole ainult ühed mennad, kes kogu aeg väravaid löövad, et okei, praegu Travalli on löönud, aga et eelnevad väravad on teised löönud, et meil ei ole seda, et kõik väravad üks sama mees lööks, et ma arvan, see on just nagu meeskonnal kasulik, et me nii-öelda ei toeta ainult ühele mängijale, et kõik on võimeliselt lööma ära enda asju ja täna me mingid asjad jäid küll löömata, aga lõpuks ikkagi võit on olemas, et see on kõige tähtsam. Ja sellega saab minna järgmisele mängule vastu, teil tuleb Paide järgmisena. Jah, kindlasti, et sealt ei tule jälle midagi kerget, et proovime kodus ka mõne punkti sealt saada ja siis vaatame edasi, et üks mäng korraga, et oleme kannatlikud. Lasen su sääskede juurest täistama ja praamil näeme ilusat koduteekondaga. Teile ka!